Maharashtra jotun slai famous tourist destination tongo. A jagani mankha Mathera. Te a jagawa hajar borok thangai daily no tourist rock visit khlayo te berai nayo a jagawa. Te 11 December 2021 ni salo khorok nei couple a jagawa visit khlayo. O couple pura din a Mathera mo enjoy khlailayo. Berailayo tei tokokcha thoke nazararok nailayo a jagani naithotok jagarok no. Tei restaurant a jaga restaurant rogo berailayo mairok chalayo tei horni 11:30 digio aro beraibai borok nogo kifiliyawi a jagani no kaisa hotel o stay eba kheba a jagao no tongrugo horo tongrugnani bagui. Hotel o 11 ta o check-in khlayo borokni card tei identity proof rok. Tarpore borokni checking formalities rok pura khlaibai akobai borok room bisingo haplayo. Tarpore kheno pura hor aioi thango. 10 dino hinke no phungni 7 ta digio a jagani waiter borokni roomni dogao thangai knock khlayo. Tamoni hinke bo chamung rokni order na phaina phayo. A hotel ni no khoroksa waiter bare bar knock khlaibai mani yagulo phano kebo response liya bisingni hoite te khorang bo khana jakliya. Bare bar knock khlai bo response manje angui waiter wan sukka borok tabuk bo thujak angna hinui. Aboni ulo khino bo wan sukka borok tabo thui tongna te koi konta pore teisa phaifinai hinui. Teisa haina hai bo kifili thangpika kifili thangai 9 ta tiguwa teisa haina hai phaifiui bo dogano teisa knock khlaika. Teisa haino hai dogano knock khlaibai mani yagulo phano bisingno hoite kuno response rijakliya tei dogabo kebo phiongnani bagui phailiya. O kogrokni khoborok mo bini manager no thangai saoika. Manager a phirongmungo sao je borok late night khai party khlai phaijak aboni bagui borok lengjagui muktri kotoro phano thujak ongui mano tei srapsa tongui thangai naidi hinui saka phuru waiter no. Piaba somoi laite diborni 12:30 ta kawi thanga hai phano o room bisingni kebo phano ongkhoroi manui eba kebo food dog ola rinani bagui phailiya. Room khulukjak yangma bai tabuk hinke manager bo daud ongnani chengjakha. Manager daud ongmani yagulo bini logi waiter tei master ki rokno tlangui a room ni doga khuluknani chesta khlailaika master ki bai khulukmani yagulo khulukjak tei bo ongkha. Jepro room ni doga khulugo a room bisingo nukmani kebo phano se kwrwi nilar ongjak room bisingo. Amang ni couple a room o checking khlai habnai rok kwrwi tei bongni mane khwnui rok bo gmajak joto. Phiaba manager kunakuni naitungmani yagulo bed ni ganao floor o klaijak thwi nukha. Tei a thwi no nukma bai bo bed ni torao tamo tong boron thwi phai tonga hini naima bai bed ni tolao khukjai naikha hingke belai kheno kirima sinja najara nukha oborok no nugui manager belai kheno kirijak tei bo wana jakha. Tamoni hingke bo bed ni je bed cover khukjai naimani yagulo nukha bed ni tolao koroksa bwrwi ni mangkwthwi klaijak belai kheno behal thwi bai lala liling ongjak a jorao. Tei o dead body yakhiba mangkwthwi tongmani obo pura puri no sagori kwrwi chum kwrwi pura thwi bai simi lala liling ongjak bwsak rogo. Aboni slai pano wana jaknai kok hingke omose a mangkwthwi ni sagori kwrwi no tei bini bokrok sidinse kwrwi bini bokrok bai bwsak joto alada ongjak bini bwsak simi se tongo a jagao. A mangkwthwi no nugui to saimano thangka je bokrok kwrwi phano obo bwrwi ni mangkwthwi hinui. Phiaba mangkwthwi ni bokrok kwrwi wngma bai saimanya je o mangkwthwi saboni hinui. A najara rok no nugui hotel ni manager logi no police rok no call khai janokha tei police rok bo logi no a jagao sokpaikha. Tei police rok phaibai manager afuru joto kubui kok sawi khwnarika police rok no tamo ongkha puilani simi tei tamo rok nukha joto sawi khwnarika A to Z joto kok rok no. Sungmung hingke obosai tabuk sungmung achai phaio je a mangni couple room o check-in khlainai aborok tabuk hingke biango kwmai thangkha. Tei o mangkwthwi bed ni tolao klaijak obo khe saboni mangkwthwi aborok belai kheno confused tei chai toklai tonglaio bahai ke romui man o mangni couple rok no.
फायदि हिंके जों सायमान लायनाय o pura kahini ni story rok no tui हिंके kahini no chengna swkang norok ani channel no subscribe khlaiya ko hingke ani channel o kotal हिंके ani channel no subscribe khlai di tei video no skip khlaiya oi poilani hoite paithak jora naidi full story saimanani bagai tabuk hinkhe police rok a dead body no tui eba kheba mangkwthwi no tui investigation rok khlainani chenglaiha investigation khlaimani olo saimangkha je police rok bwrwi no swkang bwthar katar pore khana bini jatra rawi rejakha hinui tei alada hinkhe bini yago kaisa tetu ba agurjak tongo tei a tetu no sokomornani bagui a tetu jagao chakurbai jaga jagao suplajak rok bo nukha tei rajak rok bo nukha bahan rok a jagani naima bai sarui mano je je bwthanai borok o bwrwi ni identity kisaphano sinirinani manike siniwi manya wngthon aboni bagui bini jete tutongmani oborok no sinia teiche je phopmansok phopnani bagui chakurbai joto nosto khlai rikha tamoni hingka o bwrwi ni kono phano ri kwrwi tei sakgo bo ri kwrwi je bini identity rok no naitugui manna teiche bono to sinia bini bokrok sitinchi kwrwi amsukke bono sukma khaje bono ta sinutung bini identity proof rok ta manthon hinui bini manai khwnui rok bo joto tlangui thangbai ka sukmai ribai kha aboni ulo khina police rok hotel ni reception no thango tei reception no thangmani yagulo checking list rok check rok khlailaio tamni hingke borok thangnai horo je o room o hautni digio checking khlai poro o bwrwi ni bumung rubina begum hini rijak tei chelani bumung hingke Ajat Khan hinui rijak a jagao hotel ni staff no sungmani ulo saimankha je o hotel ni staff rok bo o khoroknui kapolong ni yakni identity proof sara no bongno room o habrinani bagui permission riwi rekha rang manma baino hinui o jagao te kaisa hotel staff rok ni bo belai kheno chaya tamni hingke borok bina identity proof sara no borok habrinani bagui permission riwi rekha aboni bagui belai kheno chaliya borok tabuk proof bo kwrwi borok thani o mangni couple rok no romnani bagui phiaba Rubina Begum tei Ajat Khan a jagao bongni identity proof ya phano bongni address rok rijak tongo police rok saimano je o bumung tei address rok joto no fake hinui haibano borok police rok fake hinui saimanta tei phano o address o thangui borok postas khlai kha aboni ulo saimankha borok wansukma tui no o address purapuri no fake tei o bumung rok bo joto fake no swijak hinui aboni ulo kheno police rok ni thani kopuni option tongo abo hingke CCTV footage police rok hotel ni fatani tei aspas ni tei bising rok ni hotel ni bising tei room ni bising rok ni CCTV footage rok tikhlainani bagui chaitoklaikha a jagao nukha borok reception ni simi borok room checking ni bagui rimani tei room ni bisingo bo habai thangmani rok nukjakha phiaba a jagao nukjak phano 2021 ni covid ni somoyo afro hinke borok joto mask thupjak aboni bagui borok ni mokhang rok joto clear khe nukjakliya borok ni mokhang tei bwsak rok simi nukjakha abo be kono identity maya tei siniwi manya afro borok hapuro to bongni footage nukha phiaba kifil puro eba ongkhor puro hingke o cholano simi nuko logo je bwrwi tongmani o bwrwi no nukya adino fry chela 3 থেকে 4 ঘন্টা omhaini bisingo no o chola a room ni ongkhori klaikha aichungni digibo tei bo bini face bo mask rok thupjak amoni bagui kaham ke bo siniwi manya CCTV footage a CCTV footage nukha bini phikungo kaisa bag kotorma khaklaijak tei yago bo polythene kufur tuijak tei a jagani baki CCTV footage bo thangui eba ongkhori tongmani bo nukjakha jojo CCTV no match khlaimani ulo saimankha je o chola a jagani ongkhori kaisa sumsan eba kheba keu kwrwi jaga kaisa pahar elaka o thangmani nukha tei a jagao thangui o chola o bag eba kheba polythene no kaisa hapar kuchuk sakani hoite bag no khiklai rohormani bo nukjakha aroni CCTV lama rok ni tui police rok aborok nugui a jagao thangui investigation khlainani chenglaikia tei a jaga thangui nubo nukha kaisa polythene bag tei handbag bo mankha tei a polythene bag o khulugui naimani ulo kunuya a bag o a bwrwi ni bokrok no dajak aboni mangkwthwi eba kheba bwsak hingke a hotel ni bisna tolao
Pulis rokni yago tabuk hingke o bwrwini mwkhang eba kebo bokrok to mankha haifano tabuk o kahani mistri siko tabuk phano saiman yako je o bwrwi bo jagani tei bono bini bono sabobo bwtharka tei tamungui bwtharjaka obo tabuk phano mistri kok siko যদি অচলা নবই কাপল ইংনি ফাইনাই বনো বথাকা হিঙ্গে তাঙ্গাই বথারখানা অব বেলাইখিনো ওয়ানা জাগনাইতে সুংমু আচাই ফাইকা সুংমু গতার আচাই ফাইকা পুলিশ রকনি বুসকাঙ্গ বৈরিনি বখরক এবা কিবাও mangkwthwini বখরক যে পলিথিন মানো aga nawante kaisa bag tongo begni bisingo kaisa identity proof rokbo mankha aadhar card rok jagote kaisa mankha hospital ni visiting card rokbo kok no tongo bwthanai eba keba samung hamya khlainai eba keba sikok je sapana chalak ungthung salja manjagote kaisa surak yakarei no kolango pulis rokni yago omorok hwijagui mannai oroni kogya pulis rok jesake phano naitugui paio obahai no o hospital ni visiting card no töyui no o mamla solve wngnani thangui tongo pulis jotoni slai swkang hospital o thangote hospital o thangai visiting card no phunugote o bwrwini photo no bo phunugo hospital o posters khlaimani yagolote hospital ni cctv footage rok naimani yagulo saimanka je o bwrwi je thwimani oboni bumung wngkha Punam Pal tei koyekdin swkang no bini bwsaibai o Punam Pal himmani hospital o check up ni bagui phaio hinui saimankha hospital ni joto record rok check khlaika tei joto record rok bo tikhlaijaka record naimani ulo saimankha je o Punam Pal jefur bini bwsaibai phaio afuru tei jago saimankha borok doctor naina phaimani medicine dokan no UPI bai payment khlaima rok tei UPI ID ni detail bai no Punam Pal ni bwsaini joto detail manbaikha tei Punam Pal ni husband ni mobile number bo mankha jefuru mobile number o call khlaio mobile number afuru switch off mankha jefuru mobile number ni past tei present ni mobile location tikhlai jago eba kebo naijago thangnai horo tei thangnai fungo Maharashtra ni je destination no location nukha bwrwi thwimani jagao aro no hoite no sok khlaijogo je ungthon ungyathon bini bwsai je husband tongmani obono bwrwi no bwtharo hinui oro no hoite no bini husband ni bumung bo saimano je aboni bumung Ramsulochon Pal hinui tei pulis rok bini address tikhlai logi logi no bini address ro visit khlaika tei jaga o thangai Ramsulochon Pal bai bo malaio tei bo software engineer bo khlaiui tongo pulis rok bono asogriwi sungkha nang o bwrwi no sisini hinui aboro o Ramsulochon Pal belekheno wana jagma bai korom tei sra ke saka siningo obo ani bihik se hinui thangnai hor saljani simi o bwrwi lapata ani bihik hinui obo hai hinui pulis rok no sawui khnarika aboni ulokhino pulis rok bono songkha nang tangai ni bihik ni missing report file seiya hinui tei pulis rok tangai FIR eba kheba complain khlaiya hinui saika sungkha aboni ulokhino bwsai haino haite saka aboni ulokhino bwsai ni phirok mung belekhino ulta pulta aborok no pulis rok nogui belekhino wana jakha tei saimani thangka je ungthon ungyathon bono oboni ukologo joto kam khlainai hinui aborok no nogui pulis rok Ramsulochon Pal no arrest khlaio tei phan khlaiui interrogation rok kwrak khe najakha tei phan khlaiui interrogation kwrak khe nahamani jago bo joto khulasa khlai rio bini bwsai Ramsulochon Pal sawui khwnaro je pulis rok no 11 December 2021 ni salo Maharashtra ni Madiram ni tourist place o bini bihik bai khorok ni khe beraina thanglaio hinui dino borok belekhino tongthokjak ke berai laikha tei tongthoklaikha hinui tei din ni horo kheno borok 11:30 dige o kaisa hotel o hapka tei jagao check in bo khlaika tei jagao borok false name tei false address bai entry khlaika hinui bo sawui khnarika aboni ulokhino horo jefur bini bihik thoi paikha tei bini bihik bo thoi paikha tei bwsai bo thoi paikha tei 2টা tei 2:30 ni phuro sijakuro horni aisuk digibo aborikano bini bihik ni totra sebui lairi rohorka eba kheba bwtharai paikha hinui saka bwtharai paimani ulo kuno identity proof ta mathung pulis rok aboni bagui bo joto
proof no mitirina bagi bini sangni ri rok jotorok khugui bini totora rok no borawi kaisa polythene no pack khlaika bini ri jotorok no ite bini tattoo rok no nugui bo bini parents rok eba ke family ni borok phano siniwi manani hinui bini tattoo no mitirina bagi chakubai rawi na haka bahan no aboni logi logi ni joto manui rok tei bokhorok no rawi pahar ni tolao kaisa hakor tongo ah jagao bo khiklai rohokra rokhini saka aboni ulo tabuk sumung achai phaio je abo bini bihik se hingkhe bini bihik no tangi bwthana nangkha hinui kaijak ulo borok belai kheno happily married couple tongmani tei belai kheno bo bini bihik no hamjago tei salsa haino tongma jorao bini past ni life no sungka bihik ni aboni ulo kheno bihik wansuka je bini bwsai open minded borok hinui aboni bagi bo joto kok no share khlaya na hinui bini bwkhani kok no share khlaya na hinui wansuka bini past ni life rok no tui aboni bagui no bo bini past ni joto kok eba ke secret kok rok no joto sawui khnarika bini bwsai no bini bwsai be malaya swkangni kok rok no tui kono pal bini bwsai no bini ex boyfriend rok ni kok rok no tui bo joto sawui khnarika tei joto slai bol kok hingkhe oboshe bo bini bwsai no obo bo sawui khnarika je bini ex boyfriend je tongmani o ex boyfriend bai intimate rok bo wngkha abo rok bo sawui khnarika joto tei o kok no ramsulochon pal ni bwkhao belai kheno nangkha tamni hingkhe bo bini bihik no belai kheno hamjakjak aboni bagui bini bokhorogo afuru kunu phano palachak malia chai se intimate wngmani physically intimate wngmano tui bo bini bokhorogo sohjo khlai manliya obo hai hinui saka police rok no bo kuno dino phano gosoi nai maya je bo je bihik bai je hamjagui tongmani o bwrwi ani slai swkang je kuno borok bai physically life tongui tongo obo hai bwrwi no kun dino phano hamjakya aboni bagui bo tabuk o kahani no anjam rikha abo hai rok hini sawui khnarika।